Ka tangi te titi, ka tangi te kaka, ka tangi hoki a hau, ti hei mauri ora. Ko auraki te mauka, ko waitaki te awa. Taki timu te waka, kai tahu te iwi, tahu pōtiki te takata. Mō reira, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa. Hallelujah, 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 hallelujah. But I heard there was a secret chord that David played that pleased the Lord, but you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift, the baffled king composing. Hallelujah, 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 hallelujah. Makorengoka, maharaki te mauri o te atua e te kamaka e te kaiwhakaora. Ka hahana te manawa ki te ihi karangaranga ki tōku atua e hallelujah, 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 hallelujah.
0 e 2. Nā rātou tama. Whakapere pere mai.